Tarangan denai di perjalanan, dek jalan nyoba simpang di pendakian. Onde yo dia di pendakian. Disangkonyo adia membimbing tangan, nyodenai yo sampai ke ujung jalan. Onde yo dia ke ujung jalan. Denai melayang lebih tinggi dari awan, katiko badan disayang. Terambau denai sampai ke batu karang, habimani adiak campakan. Disangkonyo adia membimbing tangan, nyodenai yo sampai ke ujung jalan. Onde yo dia ke ujung jalan. Denai